compañero Pablo y hoy les vamos a enseñar cómo hacer slime casero. Los materiales son 2 vasos de agua, uno de 200 mililitros y otro de 100 mililitros, pegamento, bórax, un tazón y colorante vegetal de cualquier color. Lo que hay que hacer ahorita es ponerle al agua de 200 mililitros una cucharadita de bórax. Revolvemos hasta que se disuelva totalmente. Y una vez después de un rato que ya esté listo, dejamos la mezcla asentada. Agarramos los 150 mililitros de pegamento y lo echamos en el tazón. Una vez que ya esté, agarramos el agua de 100 mililitros y se la echamos. Agarramos el colorante, le echamos 4 gotitas. Agarramos la cuchara y lo revolvemos. Una vez que ya esté listo, agarramos el agua con bórax y le vamos echando poco a poco. Y una vez que ya esté listo, mi compañero va a revolverlo con sus manos. Como puedes ver, ya está listo nuestro slime. Esperamos que les haya gustado y espero que se diviertan jugando su slime.